Odi mae'n adeg yna o'r flwyddyn, Ffair Aeaf 2022. Cwpan y byd i amaeth Cymru, ac eleni eto bydd S4C yn dod ar gore o'r maes I chi yn fyw, ar-lein ac ar alw. Yn cychwyn am ddeg bore Llun a Mawrth bydd darllediad byw S4C yn dod â holl gyffro'r cystadlu a'r arddangos. Gwyliwch ar y teledu ar S4C Click neu BBC iPlayer gyda'r is-deitlau Saesneg. Bydd gwefan S4C ein sianel YouTube a Facebook hefyd yn dangos y ffrwd fyw. Ac yn llawn clipiau o'r neuadd grefftau I gylch y cyffylau, o'r shed defed i'r brif neuadd, ac ocsiwn fawr, Brynhawn Mawrth. Digonedd o gynnwys I chi wylio, hoffi a'r rhannu. Daw ein rhaglenni chaf bwyntiau a phrif straeon y dydd am 9 o'r gloch nos Llun ac am 10 nos Fawrth. Peidiwch colli'r un funud. Dilynwch S4C Sioe ar Twitter a Facebook. Welwn I chi na.